Esto. Y solo lo acercan. No se lo dio, no. Sí, no, ¿qué le pasó? Ya no. Se metió con la mano. No, solo. OVNI aterriza en la casa de los duendes. Solo en Corn Island. Solo en Cornayla pasa eso. Turista extraterrestre en la casa de los duendes. Todavía él me dijo que tal, y yo le dije. Marvin grabando eso Todavía no me en Sí, vivo. en esa máquina vinieron y allá están hospedados. Ah, pues se quedó con la bomba. Se quedó. En vivo. Y directo desde Corn Island.